God's matchless grace and the blessed hope. This is Adventist World Radio 88.5 FM. Naimbag nga malem kada tayo amin kakabsat nga awan labas na ket adtoy ti kabsat yu nga ni Sister Abigail de Guzman nga umay mangibingay iti basit nga sursuro wenno adal panggep kadagiti ubing. Ti topiko tayo ita nga lawas kakabsat ket napaulwan kunana irwa mo ti maysa nga ubing. Ngem sakbay na nga in nakrugyanan kakabsat agdumog tayo man pay iti panagkararat. Bendito ken managparabor nga Dios, agyaman kami ken kaapo iti inted mo nga gundaway kada kami tapno ing kami adalen wenno amwen dagiti banbanag nga pakaisuruan dagiti anak mi wenno dagiti ubing. Ket sapay la kumaapo tadagito nga adal ket maiaplikar to kadagiti naganak wenno anak ket dawatek met ken kaapo iti tulong ken nasantuan nga espiritum tapno iti kasta ket maibinsa-binsak anasayaat dagito nga topiko ket maawatan dagiti agdengdengeg ket bendisyonam kadi apo iti tumunggal maysa kada kami ken pakawen apo dagiti nagbasulan wenno nagkurangan mi dagitoy ket dawatek itinagan ni Apo mi Jesus. Amen. This is your Adventist World Radio. Kitapi ko tayo itangalawas kakabsat ko na nairwa mo ti maysa nga ubing. Dakitoy ket adda iti 10 ket 5 nga sangay nakakabsat. Ngem ti inak adalen ita nga gundaway wenno i-share kada kayo ket dagiti umuna may kadua ken maikatlo nga sangay nakakabsat. Ti umuna kunana intuno mangrugi ti panagisuro ket ti may kadua ti bileg dagiti nasapa nga impluwensya ken ti may katlo pannakasapol iti nakapapati panagbiag. Kunana awan duwa-duwa ati maysa nga tao ti kapapatgan a nabiyag iti universo. Awan ti anyaman apateg ti maysa abanag maysa nga bileg wenno maysa kapanunutan malaksid iti pannakainaigda kadagiti tattao. Maysa pay magatadan ti pateg ti maysa nga tao kas mayan natop iti panakibagina kadagiti sabsabali nga tattao. Ngarod isut kalat ti panagbalin anaganak ti panangidatagda kadagiti tattao iti kagimungan tapno mapaimbag ti kasasaad dagiti amin nga tattao. Isut kalat ti panakasursuro dagiti ubing ti panangpatanor ti maysa nga ubing tapno nasalunat nasayaat ti panakilangen na maiturayan na ti bagina ken manayunan ti kinasaya at dagiti sabsabali. Masapul arik naen kumaan na imbag dagiti naganak daytoy nga panggep. Kankanayan kumaa sila lagip da itoy abanag. Kabayatan dagiti tawtawen panagsursuro. Kadagiti ubing. Nagadukit din dagiti ubing at tumaengen abasit unay ti kaibagnusda. Wen kakabsat mapneken ti adu kadagiti naganak iti panangpakan ken panangkawesda kadagiti annakda
ket nagasat dakit din dagiti nga banbanag ket maaramid da intuno o maduunayen ti bilang dagiti anak da. Wen kakabsat, kusto launay nga inton umadu dagiti bilang dagiti anak tayo marigatan tayon ton nga mangisuro kadakwada. Awanton ti gundaway tayo nga mangisuro aglalo no adapayen sabali nga trabaho tayo kakabsat iti inaldaw-aldaw. Adamit dagiti naganak nga uray adda panawenda kadagiti anak da, masadot da kakabsat nga mangisuro. Dagiti dadduma kakabsat, dagiti dadduma lang kakabsat lalo dagiti babaknang. Nga ket mga ladapayan iti katulong da kakabsat tapnon ti kasta isunton ti mangisuro ken mangkita kadagiti anak da. Ngem kasano kadi kakabsat iti kinapateg dagiti ubing dayti ket maysa nga saludsod. Kunana basit laeng wenno awan payen ti naited kadakwada apan nakasursuroan na moralan wen agpayso kakabsat. Ita nga panawen kakabsat adun dagiti ubing nga talaga nga awanen iti sursurudan. Ije salang meten eskwelaan iti pakasursuruan dan dayjay kun kuna tayo nga good manners and right conduct. So saan meten nga DJ unag iti pagtaingan kumati umuna nga pakasursuruan da. Manmano pa yan itan kakabsan ti Agus Osar iti po at opo. Yan, agmanmano kadagiti na taengan. No adag tungtung tong saan da pa yan nga maibaga ti excuse me po. Kunada kakabsat, lumabas dalatan nga kaslaawan anyaman nan. Iti sabaling abangir, at damit dagiti naganak masapul mapennek ti kinaimbubukudan da babaen ti panagpilit da kadagiti anak da. Iti maysa nga sukog nga inaramid da. Ano na? Nalabit saan da idi anapnek iti nagunudan da atukad iti panagbiag ket dayta ti agapuna piliten da dagiti anak da nga agbalin nga ladawan ti bukod da nga pagayatan. Ipilyan da dagiti anak da iti trabaho da iti masakbayan. Ibagada kadakwada no anya iti masapul panunuten da. No sa dino ti pagnaedan da. No asino ti asawaen da. When no nalabit, iparit dagiti na imbubukudan anaganak ti pannakiasawa dagiti anak da. Tapno dagitoy tuti mga iwan kadagiti naganak. When kakabsat. Saan met amin kakabsat but mostly parents nan saan damo nga suruan dagiti anak da nga agtrabaho habang ubing tapay kuma. At damit kaya da ko mga obraenen example dijay kinder wenno grade 1 kuma amo na meten siguro ti agsagad nan agpunas nan agisimpa kadagiti ay ayam da then agiyawat dagiti laeng ammo tayo kakabsat nga kaya da ko mga obraen iti isuro tayo nga tahabang dumakdakil da agbalinda nga nagaget ken manaynayunan pay dagiti sursuro tayo kadakwada. Saan tayo ko mga pagbalinen nga spoiled dagiti anak tayo kakabsat. No saan nga umalsa dagiti anak bumusor kadagiti naganak dumakkel da akas lama kina adi da kabaelan ti agwaywayas nga agpanunot ken mangiked nga isisoda. Masapul laglagipen tayo pinarswa ti Diyos ti tao agraman panakabalin nga agpili agwaywayas makikameng kunana kakabsat uray pay idinat nagen ti tao iti basol saan abimyang ti Diyos ito'y awaya-waya kabukbukudan ti tao.
Ditoy ti paggapuan ti ginnanakem ket nasaysaya at ti panagserbi ken ni Apo Dios dagjay mangpili si waya-waya iti kinaagturayan na. Kastamit nasaysaya at tuti pagbanagan dagiti naganak ken ti kagimungan gapu iti maysa nga tao nga agtignay adi mangpilit wenno magawgawidan. When kakabsat saan laeng kadagiti pelikula kuma nga mapaspasamak iti kastoy kakabsat. So suruan, bagbagaan, ken ikan tayo iti napintas nga panagbiag dagiti anak tayo. Ngem saan tayo kumanga mabalin nga imanage isuda kakabsat iti dahul nga panagbiag da. Ket ikan tayo isuda nga agdesisyon para kadagiti bagbagida. Datayo nga naganak ket agbalin nga guide dalaeng kakabsat tapno saan nga madadael iti panagbiagda. Ikan tayo kakabsat kumadagiti anak tayo iti freedom of choice. Ta amin tayo metket orean nya nga oray dagiti animales wenno anyaman kakabsat ket adda iti freedom of choice na ditoy rabaw iti daga. So, mapantayon kakabsat ti umuna nga sangay daytoy nga topiko nga napauluan ko na intuno mangrugiti panagisuro. Mangrugin ti panagisuro ti maysa nga ubing apaman maipasngay. Kinapudno na mangrugi daytoy sakbay pay maipasngay. Nasaknap ti panagbiag dagiti doktor mabalin maimpluwensyaan ti kinatao ti ubing babaen ti inana sakbay nga maipasngay. Maiyalatiw dagiti panpanunot naan maaramat ti kimika maisurot iti pagayusan ti dara ti ubing. Adda maibunga dagiti panagbutbuteng ken panagdandanag iti ina iti kinalakaw wenno kinarigat ti panagpasngay na. Ket iti kasta mabalin rumigat wenno mapasagod dagiti rigat ti panagkaipasngay ti maladaga. Kalpasan unay ti panakaipasngay mangrugin marikna ti maladaga dagiti mapaspasamak iti ruwar. Mapagduduma na iti pudot ken lamiis. Yan. Tinaduma-duma panakasaklot wenno panakaubba ken ti palagyan na iti uneg iti maysa makina wenno incubator. Napigsa ken ti nalamuyot musika. Yeah. Adda impluwensya amin dagitoy iti maladaga. Saan mabayag maila sinanton dagiti naranyag nga silaw, naranyag nga kolor ken dagiti tigtignay. When kakabsat obserbaron tayo dagiti babies amudan dagiti simple nga mapaspasamak kadagiti aglawlaw da. Example dijay ni baby saan nga makaturog no ti aglawlaw na ket natagari wenno naariwawa. At kung naoobserbahan natin kapag yung bata pinapatulog natin sa duyan at kung hihinto na yung duyan, iiyak yung bata kasi naramdaman niya na huminto ang duyan. Iruginto adagos dagiti masirib naganak ti naannad ken nalawa ti saklawen a programa amang pili kadagiti banbanag mangimpluwensya ti anak da. Awan tiyempo da mang tagtagilagan kadagiti kalat wenno rukod
nga isaad da nga agpaay iti maladaga. Mangisagana danto iti maysa a makaawis nga siled nga agpaay ken kuana agraman personal ken naayat pan na kibagina kadakiti kamkameng ti kaamaan na. An nadandanto tapno dagiti laeng nasaya at a musika ti maipatukar ti uneg ti pagtaenganda. Iti man radyo wenno uray sa balia maaramat. Pilyendan to dagiti ladawan adamo a makita da ken dagiti sarita adamo nga mangeganda na. Napaliw ni Alexander Pope kuna nangabsat mabukel tinakem ti tao gaputi iti sursuro. Yan na. No sa dino ti pagirayan ti sanga kastanto met ti kayo. Saan nang kayat nga sauen daytoy nga masapul mailasin ti maladaga manipod iti kinapudno. Saan nga isut maipukok maisina manipod iti biyag manipod kadagiti sabsabali kameng iti kaamaan. Nalawa pay laeng ti mabalin pula-pulan ti maysa nga ubing bayat nga isut masalakniban manipod kadagiti makaranggas nga impluwensya kuna nakakabsat. No mapatanor ti maysa nga ubing itiliklikmot dagiti naarimbangaw ken popular nga musika daytoy iti ibilang na gagangay ken tarigagayan nanto ti adua nayon na. No nasaya at laeng a musika ti mangmangigan na masisileng to kadagiti sabsabali akita ti musika. No makitkita ti maysa nga ubing dagiti ladawan anapno ti ranggas uray pay sakbay a makabasa at danto lugar ti kinaranggas iti panagbiag na when kakabsat. So, ayon sa mga eksperto, mga kapatid, habang nasa sinapupunan pa ang isang bata, na ipaparamdam na natin ang mga simpleng bagay sa kanila. At kapag sila'y naisilang na, matututunan na din nila ang mga simpleng bagay tulad ng simpleng ngiti sa kanilang mga labi. So, mapantayo nga ro din kakabsat iti maikadwa nga sangay na daytoy nga topiko tayo. Nga kunana, ti bileg dagiti nasapa nga impluwensya. Maimpluwensyaan ti ubing babaen kadagiti amin makita ken mangegna. Gapu iti aweng titimek kadagiti naganak. Yan. Babaen kadagiti mangmagngeg na asarsarita iti panganan na uray saan nairanta ko mga denggen kakabsat. Babaen ti na religyonan abiyag dagiti naganak na kenti kinapasnek da nga agdaydayaw. Intuno tumaengen ti ubing maimpluwensyaan to babaen kadagiti pagiwarnak, babaen kadagiti libro iti ima kadagiti ay ayam da. Babaen kadagiti pagsasao kadagiti kaadalan da. Intun nga iso da kakabsat ket mangrugidan nga agbasa. Dumteng ton ti tiyempo saan unay mabayag intuno saanen matengel dagiti naganak dagitoy amin nga impluwensya kunana nga masapul nga aramiden da amin kabailan da mga ramat iti imbag amang gubat kadagiti dakes mabalin masarakan ti ubing. Masapul nga isut tulungan da mangayat iti naimbag ken manggura iti dakes when kakabsat. Adu dagiti mabalin nga makaimpluwensya kadagiti anak tayo iti aglawlaw da. Iso nga masapul nga kankanayon ko mga aywanan wenno i-monitor tayo ida. Tano makita tayo nga no saan nga nasaya at ti makaimpluwensya kanya da ket mabalin tayo nga isuro nga sigud
jay umiso nga aramiden da kakabsat. Ket no napintas met dagiti maka-impluwensya kadakwada, mabalin tayo nga iyadap. Kunana kakabsat, mostly kung ano kasi yung nakikita ng iba ng mga bata, ginagaya nila. So alam naman natin na ang mga bata ngayon mahilig sa mga gaya-gaya. Kaya kailangan maituro natin sa kanila ang masama at mabuti. Kinapudno na narigat daytoy nga trabaho kakabsat. Ket agpay sumet ti panagisuro ti ubing iti maysa kadagiti karirigatan nga trabaho ditoy lubong. Wen kakabsat aglalo no nagadu dagiti anak tayon kasano tay nga nga maysa-maysa en isuda nga suruan. Daksanggasat unay ta sumrek dagiti adu unay a tao itoy at trabaho nga awan manlaeng ti dalda maipapan itoy abanag. Ket masansan nga awan pay panaka kumikumda. Sakbay a maipasngay ti umuna nga anak ken uray pay sakbay iti kalaysa adalen kumadagiti agbalin nga naganak ti pagsiriban maipapan kadagiti ubing ken maipapan iti panagisuro kadakwada. Maganda sana mga kapatid na magkaroon din ng seminar about how to teach their children bago ang kasal. At dapat isama nila ito sa seminar kapag may mga seminar ng mga family planning. Pero in my observation sa panahon ngayon, so ang seminar sa family planning parang nababaliwala na din. Pupunta ka doon, magtatanong lang sila ng mga simpleng katanungan or mga ilang katanungan. Ayun, tapos na, wala na, okay na ang lahat, pwede na. So dapat sana mga kapatid, merong mga seminar para mas maganda. So adda dua abanag anasken amasapol ti ubing manipod kadagiti naganak wen kakabsat. Umuna, ayat, ken, ti maikadwa, panagisuro wenno, panangibagnos, kunana kakabsat. At dadakkel abileg masarakan iti ayat. Agayos daytoy si bubuslon manipod kadagiti naganak, nga agturong iti ubing pagriingan namet iti sumungbat nga ayat. Iti daytoy aliklikmot, dumanon to ti tarigagay dagiti naganak iti nabunga ken makapnek pagbanagan. Mapanek ni kanen ti panakasapul itoy natagitauan nga ayat. Nana kakabsat uray pay ubing unay dagiti maladaga adida pay mabalin ti agsao wenno umawat iti kaipapanan dagiti balikas. Mabalin pay ako naen nang nangruna kadagiti kakastoy a maladaga. Agsagaba dagiti maladaga iti biyag ti bagi ken rikrik na gapu iti kaawan dagiti inna a mangubba wenno mangsaklot kadakwada. Dagijay agyan kadagiti pasdek makumikum unay dagiti agaywan adida mairapin ti mangpidut ken mangubba wenno mangsapuyot ken makisao ken mangsakroy kadakwada. Naragsak ti maysa nga ubing makasarak iti nabara panangipateg iti uneg ti pagtaengan ken pakaiparangarangan ti panangipateg iti rinibo pamayan. Wen kakabsat, kunanamet kastamet anasken panakasapul iti panakaibagnos. Nakakabsat, nakayanakan at arigagay iti pananggunod iti anamong dagiti sabsabali. Bayat ti idadakkel na ito'y nariribok nga lubong,
Kaya't nga amwen ti ubing no anya ti aramiden nanto. Into no tumaengen mapalin saludsuden na no nalinteg medlaeng ti maysa nga aramid. Ngem into no maalukuyen kastanto medlaeng ti regget na nga mga ramid ti umisuken nalinteg. Dagitoy dua nga ba nagkakabsat ayat ken panangisuro wenno panangibagnos masapul nga agkuykuyog da kumalatta. No awan ti ayat saan tayo met nga maisuro dagiti anak tayo kakabsat niya. So in my observation na naman kakabsat kadagiti daddo mga naganak adda labasit nagkamalyan dagiti anak da maipakleb lang aruden ket ung tanda pay laeng mas lalon ton nga agsangit wenno mabuting jay ubing. Masapul kumakakabsat nga we must show love with them, that huwag tayong magalit agad. So kausapin natin ang ating mga anak ng maayos. At halimbawa kapag sinabihan mo yung bata na huwag tatakbo kasi mabato ang daan at hindi nakinig, tumakbo siya at nadapa, umiyak. So, ang gawin natin kakabsat, alalayan na natin siya agad at huwag tayong magalit. So, mayroong kasabihan kakabsat na experience is the best way to learn kakabsat. So, dahil sa karanasan ng bata, ma-realize nanton na tama pala yung payo natin na huwag silang tatakbo sa mabatong daan. Ket into no maminsan, uray saan tayon ton nga ibagbaga ken kuana ket saan ton iso na nga agtartaray iti kabatuan kakabsat. Taamunan nga nasakit iti mapaklob. Kat mapantayo nga ro den kakabsat iti maikatlo nga sangay na daytoy adal tayo nga kunana pannakasapol iti nakapapati nga biag. Wen kakabsat, masapol nga agpada adi agbalbaliw ken nakapapati daytoy nga ayat ken panangibagnos. Awan sa bali nalaka mapaliiw iti maysa nga ubing ket awan met sa bali makariribok unay akas ti panagsusupadi ken di nakapapati abiyag bayat ti panagisuro. Kinapudno na no adda panagbalbaliw ken panagsusupadi awan tumetten panakasursuro. Iti panangaramat tayo iti pangarig ni Pope anyan to ti pagbanagan ti maysa nga sanga no iti maysa nga aldaw ket maigalot daytoy iti maysa nga pasok tapno nalinteg to ti idadakkel na. Ngem iti sumaruno nga aldaw mawarwar daytoy tapno damakkel akas kayat na. Sa iti maikatlo nga aldaw maigalot manen ket sabsabalipay. Iti maysa nga ubing at adda manen ti maibunga na anaranggas gaputa at daan daytoy iti maysa nga nakem nga agtandaan ken agkalin tegan. Wen kakabsat kasapulan nga saan tayo kumamit nga agbaliw-baliw iti panunot tayo tapno iti kasta saan nga matikaw dagiti anak tayo. Baka mas lalo pa yan kakabsat nga saan da tayo nga patyen no kasya iti mapaspasamak. At dati maysa nga istorya dito'y kakabsat nga kunana at daan iti maysa nga abogado dagiti talo nga anak alalaki mabalin pagpanakkel na. It then na kadagkwa dati kasayatan panursuro ket ninamnama na sumrek danto nga agadal ken agbalinda nga abogado akas ken kuana. Ngem idi di makkel dagitoy nga agtutubo
Ngem tinalikudan da iti kinaabogado da ket nagbalinda amin nga minero. Gapu iti ladingit da kiniddaw dagiti naganak iti pastor da tapno sarungkaran na dagitoy ket ipakita na kadakwada no sa dino ti nakaasawa nakasa awan da anang isuro kadagiti anak da. Si marungkar ti pastor iti taeng da iti sumagmano a minuto sana kinuna. Amok no apay a nagturong dagiti anak kiyo iti taaw ket nagbalinda nga minero. Imasideg iti diding a nakaibitinan ti maysa nga dakkel nga ladawan iti taaw. Bayat dagiti tawen kinagtutubo dagiti anak kiyo inaldaw-aldaw nga adda daytoy dakkel nga ladawan iti sangwanan da. Dakdakkel maldit ti inaramid daytoy nga ladawan iti isip ken biag ngem ti kinapudno ti ipapan mo nga inaldaw iti opisina nga inaramid mo ti trabahom analabit basit laeng ti amuda maipapanken kuana. Masapol sumursurot daytoy adi panagbalbaliw bayat ti panakaisusuro ti maysa nga ubing. Masapol nga annadan dagiti naganak tapno saan kuma nga agbalbaliw ket saan nga agsusupati dagiti aramiden da paganurutan. Nasayaat paliiwen ditoy no basbasit dagiti paganurutan nalaklakati panagtandaan ti ubing kadakwada ket nalaklakamet ti panangipatungpal dagiti naganak kadakwada. Adda kuma kasurutan dayjay ibagbaga dagiti naganak iti ubing nga aramiden da ken ti aramiden da met laeng kas pangarigan. No ibaga ti kinadakes ti panangan iti nagbaetan ti panangan ngem isu damet laeng ti mangipakita manganda iti nagbaetan iti panangan dakdakes manin daytoy ngem no pulos nga awan lakumanti na ibaga. Then, kastamet nga masapul nga agtunos dagiti naganak maipapan kadagiti isuruda kadagiti anak da. Masansan tarigagayan tu ti maysa ti mangaramid ti anuruten maisupadi iti kapanunutan iti sabali. Saan da kuma nga agsupyat maipapan ito'y abanag iti kadagiti sangwanan ti anak da. Agpaknida ko iti siled wenno iti sabali adisu ket agkinaawatan da sadyay. Mabalindantun nga idatag dagiti nagtunusan da kadagiti anak da. Kastamet nga annadanda kuma dagiti naganak ti panangi palubos da iti maysa abanag iti maysa nga anak ket iparit da daytoy iti sabali. Awan kumati idumdumada no di ket pagpapadaen da kuma dagiti anak da. When kakabsat niya nagpintas ti adal tayo ita nga malem ket kasapulan nga saan kumamit numaminsan talaga kakabsat datayo nga naganak marigatan tayo nga mangisuro kadagiti anak tayo aglalo no tinaganak saan nga agpapada iti prinsipyo da. Kuna nakakabsat saan kumanga agsupyat dagiti naganak iti sangwanan dagiti anak da. When kakabsat ngem numaminsan aglalo kadagiti pagtaengan nga awan unay iti privacy da ket saan da nga maiwasan ti agsupyat
nga dingdinggen dagiti anak da kakabsat. Masapol ko makabsat nga agbalin tayo nga modelo kadagiti anak tayo. No anyaman ko makakabsat dagiti isursuro tayo kadakwada ket masapul nga aramiden tayo kumay kakabsat. Tapno iti kasta ket raemenda tayo ket napintas iti panagisuro tayo kadakwada. So no ibaga tayo kakabsat nga anak ko, wenno anak ko, saan kayo ko mga umininom iti soft drinks kuna tayo kakabsat. Han tayo ko mga aramiden, tapno iti kastaket, haan damit nga tultuladen, kakabsat wen. So, tayong mga magulang kasi ang pangunahing guro sa ating mga anak. Ti panaggisuro kadagiti anak ket pagrebengan tayo nga talaga kakabsat. Daytoy ket walang bayad at walang inaasahang kapalit. Kundi ang ikabubuti ng ating mga anak kakabsat. Ti umuna nga pakasursuruan dagiti ubing ket iti uneg iti pagtaengan tayo. Isu nga masapul iti fully support tayo nga naganak kakabsat. Ket daytoy nga rod kakabsat ti inak ma-share kada kayo ita nga palem ket sa kumata adda iti adal napidot tayo ket agtultuloy iti adal tayo kakabsat inton bigat iti malem ket agyaman akuna iti ingkayo pa nagdengeg ket sakbay na nga pumakadaak kakabsat, dawatik man tiin tayo panagkararag. Bendido ken managayat nga Dios agyaman kimiken kaapo ta naipalpas mi manen daytoy nga adal mi ket sapel ako mata adu tinapidot mi nga adal ket nagbalin ko mga encouragement kada kami ket mabalinan mi nga iap wikar iti panagbibiag mi wenno kadagiti anak mi bendisyon ang garud apo iti tumunggal maysa kada